Lugad sa payo asinhawak ang sinapo kang 44 anyos na si Eli Bermejo, kan pagtatagaon kan sa iyamansa ng kabarangay na si Joey Suarez 31 anyos. Nangyari ang insidente mismo sa lugar kan mga imbuelto, sa sitio Kuntod, Barangay Tagbon, Goa, Camarines Sur. Sa impormasyon kang otoridad, binadil subot ni Bermeo ning airsoft si Suarez, rason para madagit ini asin magkuaning tabak dangan tagaon ang biktima. Napag-araman manaloy ng may sintikan sinda Suarez asin Bermejo. So, ngayon yung suspect na, kumbaga, bumante and then tinaga yung victim for several times, hitting yung different parts of his body. So, yung possible motive dito, dati na silang may alitan, yung suspect saka yung victim, yun po, sir. Tulos mananadakop si Joey Suarez, alagaday naman na recover pa kang otoridad ang ginamit sa pananaga. Yung victim nga po, tinuro niya yung suspect na tinaga siya. So, yung ating police officer arrested the above-mentioned suspect. Sa presente, nagpaparayray na ang biktima mantang nasa kustudiya namang kang Goa Municipal Police Station ang suspect. Pagirumdum kang otoridad, ingkaso may day pagkakasinabutan, mas maray ng pag-ulayan, nga ni day na makabot pa sa siring na insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal